O Krakowie można mówić długo, lecz by rzec w dwóch słowach, cały Kraków jak muzeum, to skarbnica narodowa. Stare miasto Kraków z pięknych stroi słynie. Jakże ładnie w gorseciku krakowskiej dziewczynie. Kwiecista spódniczka, wstążeczką związana, a u chłopca czapka z piórem i biała sukmana. Podlotka. Niech będzie to dziewica, tylko taka mnie zachwyca. Gdy my żądaj nie spełnicie, każdy w mieście straci życie. Dziewicami teraz krucho, łatwiej o śledziowe ucho. Przeszukano Wawel cały, lecz dziewicy poznikały. Ani w jednej kamienicy nikt nie słyszał o dziewicy. Znaleziono wkrótce chatkę, a w niej córkę oraz matkę. Córka, choć podstarzała, jednak cnotę ciągle miała. Usłyszawszy podły wieści, rzekła: lękam się boleść, lecz że kocham, miasto moje, oddam życie, choć się boję. Wkrótce wchodzi do jaskini, gdy już głodny smok się ślini, założył okulary, mruknął cicho: nie do wiary! Jam podlotka chciał, nie babę! Ale że mam serce słabe, denerwować się nie będę. Zjem mi przynajmniej tę przybłędę. Dziewczę, słysząc słowa smoka, popatrzyło nań wysoka. A że było dosyć sprytne, pomyślało: ja ci wytnę taki numer, panie smoku, że mi nie dotrzymasz kroku. Już po chwili dziewczę rzecze. Lepiej niech mnie pan upiecze i od udka niech pan zacznie. Ono wszak wygląda smacznie. Tu podniosła dół spódnicy. Co? Co jest trudne dla dziewicy? Rzeczywiście, łódko było takie, że popatrzeć miło. Smok zapomniał o ostrym głodzie, zaczął łapać się po brodzie, zadrżał wreszcie spodnie
jedzenia? Zrezygnuję ci z jedzenia. Na pieszczoty mam ochotę. Zwłaszcza, że ma pan na cnotę. Po czym podszedł do dziewczyny, robiąc zbyt obleśne miny. Zanim zjem cię, moja miła, chcę, byś mnie uszczęśliwiła. Zdejmuj szybko wszystkie ciuchy. Wręcz zażądał od dziewuchy. Ta nie rzekła ani słowa, myśląc, to zabawa nowa. Więc mówiło wiele ludzi, że krążenie mi pobudzi. Że to zgodnie z moim planem, dziś zabawię się z tym panem. I nad podziw opieszale zdjęła z szyi swe korale, aby cisnąć je na ziemię. Potem wbrew dziewiczej tremie znów sunęła swe pończochy i rozpięła bluzkę w grochy. Tu ku zaskoczeniu smoka, który jej nie spuszczał z oka, biust ukazał się okwity, choć przez gorset ciut zakryty. A gorsecik był prześliczny, różowiutki, zagraniczny. Tak podkreślał panny wdzięki, że wywołał smocze jęki. To wygląda do paduka. Jak ta rubensowska sztuka. Sam ją widział na obrazie. Będę brał ją raz po razie. Aż o litość płakać zacznie. Jęczał, biust jej śledząc bacznie. Wreszcie nasza bohaterka, chcąc odsłonić swe bioderka, w mig rozpięła trzy guziczki, aby pozbyć się spódniczki. Gdy w bieliźnie przed nim stała, to jedyny fragment ciała pozostawał wciąż zakryty. Fragment dotąd nie zdobyty. Tak rozgrzało się smoczysko, patrząc na to widowisko, że aż pot mu zrosił skronie, by nie wspomnieć o ogonie. Widząc taki obrót sprawy, dziewczę, mimo braku wprawy, wolno jakby od niechcenia zdjęło resztki przyodzienia. Efekt był niesamowity. Smok przez chwilę stał jak wryty. Potem ogon podniósł góry, aby męską mieć posturę. I wyruszył do ataku. Że w jaskini wrzało, dochodziły z niej odgłosy takie, że się jeżą włosy. Gdy skończyła się ta wrzawa, rzekła panna. Świetna sprawa! Świetna!
Pobiegła do kochanka, chcąc mu usiąść na kolanka. Ten zaś jakoś cicho duży, trop słaby, ciut nieświeży, słabo bije mu serduszko, ona szepcze mu na łóżko. Może wszystko bez nią powtórzymy od początku. Smok otworzył lewe oko. Jezus chyba zbyt wysoko. Chociaż Jezus doskonała. A ja już nie dam rady. Hurra! Dziewczęta, ubieraj ducha! I wyziono, ubieraj ducha. Serce, cóż, konstrukcja krucha. Tak więc wiecie, nie dratewka, lecz cnotliwa miejska dziewka. Tak się jakoś dziwnie składa, wykończyła tego gada. Nie zostawię was bez puenty, choć to zwyczaj z bajek wzięty. Jeśli dziewczę masz i łóżko, ale słabe już serduszko, to zrezygnuj z przyjemności, abyś dożyć mógł starości. Jeszcze jedno, miłośnicy, proszę nie śmiać się z dziewicy. Ona, chociaż dziś z niej drwicie, może wam ocalić życie. Thank you.